Berita nauli na sinurat ni si Matius. Biddo 25. Asa disima tok paturos harajau ni banua gijangi tu 10 boru-boru naso habubuhan akan nababuat pok palituan nabe lao manomu-nomu pangoli alai naoto do na 5 sian nasida na bisuk do na 5 iyanggo akan naotoi dibuat nasida do pok palituan nasida alai idang dibuat nasida minyak alai anggo nabisui dibuat nasida do minyak diinganan nai gap dohot pok palituan nasida alai dinaredengi sogo pangolii modok-modok bema mata nasida saluhutna dungi modo bema nasida alai dinatonga bogini adong ma nama jou-jou ida ma nagoma pangoli hehe mahamu manomu-nomu ibana dungi hehe ma akka bogu-bogu naso habubuan ni saluhutna dungi di pauli nasida ma pok palituan nasida be dungi didok akan naotoima tu akan nabisuki leon ma tu hami sian miyakmu ai namitop do palito nami alai nina akan nabisuki ma mangalusi ida tung idang sai doi hami dohot tu hamu lao mahamu tu akka pagadisi manuhori di hamu alai dinalawi nasida manuho goma pangolii jadi bongot ma akan naung hobasi gap dohot ibana tu hasapuron raya dungi tosok dak mapittu alai dung leleng goma siat pudi akka boru-boru naso habubuan nade banari akan ni nama ale Tuhan ukap madihami alai din nama mangalusi si tutu do nahudoko tuhamu idang nahuboto hamu atong jaga mahamu ai idang nadiboto namu ari manang sadi hari haroroni anak ni jolmai ai songon sada halak do namohu tasada nanaing lau tuluak nasing jadi dijo ma akan naposona pasahato tu nasida akka ugasanna jadi di leon ma tu nasada 5 talenta tu nasada 2 tu nasada muse sada kanop mo gugu tu gogo nasida be dongi lau ma ibana alai lau ma nama jalo 5 talenta mok 3 jadi dio ma 5 talenta na asing na mok 2 talenta ipe songoni dohot do ibana mangomo 2 na asing alai anggo nama jalo na sadai lau makalitano do ibana mamulion hepeng ni tuan nai alai di laun-laun yari koma tuan ni akan naposo odek dongi mok dabu-dabu ma ibana dohot nasida dungi goma nasada nama jalo na 5 taletai diboan mana 5 talenta na asing nin nama ale tuan di pasatodo tuau 5 talenta ida ma 5 talenta na asing huomo mokhite siani dungi didok tuan naima tu ibana denggan mana poso na denggan koha jalan na bugju doho di nautik pasahatok ko matuho godang bongot maho tu halalas ni rohani tuanmu dongi gomusema na majalo na 2 taletai di dogma ale tuan 2 talenta di pasato tuau ida ma 2 talenta na asing homo mohite siani dongi didok tuan naima tu ibana denggad do na poso na denggan goha jalan na bugju doho di nautik pasatok kumatuho godang bongot maho tu halalas ni rohani tuan mi dungi goma muse na majalo sada talenta nin nama ale tuan nunga huboto ho halak nagogo na manggotil doho dinaso panuanan mi jala na papunggo doho dinaso panuburan mi jadi mabiak mau lao mau pamunion talenta mi tu bagasatano ida ma idon ma ugasan mi
alai nina tuan naima mangalusi bana, na poso na jahat ko hajala na losok, di boto horo hape, au manggotil di naso panuanakku, au papungon di naso panaburakku. Atong, ida tama manian, da buon mu hepe kitu sia na ihepeng, kebe jalo oku di hakoku na diau, rap dohot bungana. Atong, buat mata leta na sada sia ni bana, leon mai, tu nama meop 10 taletai. Ai di ganop na adong leonon, gabe moglobi-lobi di bana, alai di manangise na so adong, si buato dosian ibana, na adong di ibana. Dungi, dangguhon matu balian, na poso na so hasiai, tu na humolom sahali, tisima masang ngaguk, dohot patung mohipon. Alai, mologos sogot anak nijol mai, mok hasangapon, rap dohot saluhut sugu-suguan na badia, udulonon na madisi habangsa hasangapon nai. Dungi, mok pungu matu jolona na sabangso, dungi, sirangon na manasida, songon binahe ni pogmahan na manirang biru-biru bogu-bogu, sian biru-biru tunggal. Jadi, paconcongon nama biru-biru bogu-bogu itu siamun nai, alai anggo biru-biru tunggal itu hat birang. Dungi, dohonon ni rajai matu akan na disiamun nai, Roma hamu akan na pinasupasu ni damang, tia kamu harajau ni na pinature tuhamu sian mula ni portibion. Aing maledo au, gabe diliok kamu do au mangan, na mauas do au, gabe diliok kamu do au minum, na bugo do au, gabe ditogyo kamu do au muri. Na mok saemara do au, jadi dipagulusiamu do au, na hasitan do au, jadi dimanati hamu do au, dihubungan do au, jadi rodo hamu manopotau. Dungi, dohono ni aka portigorima mangalusi, ale Tuhan, na digan huida hami homale, gabe hulio kami homangan, manang nama uas, gabe hulio kami ho minum, na digan huida hami ho nabugo, gabe hutogyo kami ho, manang moksai mara, gabe hupagulusi hami ho, na digan huida hami ho moksahit, manang dihubungan, gabe hutopotami ho. Dungi, dohono ni rajaima mangalusi nasida, si tuturo na hudoko tuhamu, nasa na binahain muna, tu sada siat akka hahangi kon nau met-met na tuau doi di bek kamu. Dungi, dohonon nama tu akka na sian na birangi, lao masian labukon, hamu akka na binuran, tu api salering-lering na pinaturi tu si polisi, dohot tu akka sugu-suguan na, ai namale do au, idang diliau kamu au mangan, na mauas do au, idang diliau kamu au minum, na bugo do au, idang ditogyo kamu au, na mok saemara do au, idang dipagulusiamu au, na mok sait do au, na dihubungan do au, idang dipamanat tamu au. Dungi, dohonon na sida mangalusi bana, ale Tuhan, na digan huida hami homale, manang mauas, manang nabugo, manang mok saemara, manang mok sait, manang dihubungan, so hupature-ture hami ho. Dungi, dohonon nama mangalusi na sida, si tuturo na hudoko tuhamu, manang sadia, na so binain muna itu nasada, siat akka na met-meton, idang na dibek kamu itu au. Dungi, lao mana sida tu na bernit saleleng-leleng na, ale anggo portigori, bongo tu hangoluan saleleng-leleng na.